Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Yie haiz Ziouv nyei singx-qiex heuc yie oix zuqc ganh daaih, yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv naaic nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yie kouv laaix maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maaih gunv maaih zuiz ndongc haaix laaix hopv, haih nzaaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic jiex, yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx-nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc linh, weic maaih Yesu gouv jiex. Duqv hingh weic naaiv singx-nziaamv, duqv hingh weic Ziouv hnamv yie, duqv hingh weic Yesu nyei njoux en, maaih hatc maah maaih zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic jiex, yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx-nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, haiz qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. O mbuo Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv hnyouv longx hnyouv ndaauv, korv-lienh nyei zuiz-mienh tengx jienv yie ih ndorm duqv nzuonx daaih juangc jienv ih naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh maaih sing-qiex nyei ceng Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou daaih maaih qaqv zunh doz gorngv Ziouv nyei kuv fienx daaih orn ninh mbuo hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv nyei en, bangc Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen se gorngv maiv Ziouv nor, yie mbuo gengh maiv dorngx kaux, maiv dorngx hnamv. Yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv nyei en goux jienv tengx jienv yie mbuo cingx daaih maaih baengh orn nyei ndorm duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv tengx jienv yie mbuo zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix oc. Laengz zingh Ziouv, ziouc zanc ninh mbuo nor koi ziangh hoc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie nyei hnyouv gengh oix nitv faaux Ziouv hnangv jiex jangx gaax qaqv lorh wuom hlo. Yie gauh hnamv jiex seix kungx Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx yunh ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maiv gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie funx jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx yunh ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnaangx, njiemv nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx yunh ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ih hnoi janx hoc dauh ninh gorngv Hearing God's Word, haiz Ziouv nyei waac oc. Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc oc, mbuo buatc taux liuz Matv^tai Sou 13 zaang da'9 yiemc, liuz Hipv^lu Sou da'2 zaang da'1 yiemc, hnangv nor buo kang oc. Mbuo nyei hoc dauh mbuo gorngv yiem naaiv mingh yie doqc juangc jienv hoqc taux buo norm hoc dauh oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, haiz Ziouv nyei waac. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux gorngv hnamv Ziouv nyei waac. Da'faam norm buoqc zaangc gorngv ei Ziouv nyei waac hnangv nor. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv haiz Ziouv nyei waac. Zorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi oc, Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Zorngv mbuo koi mv hingh nor mbuo muangx jienv yie doqc duqv mi'aqv oc. Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Mbuo duqv haiz orqc, mbuo zuqc haiz liuz mbuo daaih sienx orqc. Weic zuqc mbuo haiz maaih mienh zunh bun mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv yiem Matv^taai Sou 13 zaang da'juov yiemc orqc, naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Yesu gorngv eix leiz naaiv orqc, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih m'normh, mv baac mouz laanh mienh maaih nyei orqc, i norm m'normh. Mv baac weic zuqc mbuo maaih m'normh naaic, mv zeiz gorngv mbuo haiz. Weic naaiv ninh gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Mv baac yie zoux haaix nyungc Yesu hnangv nor gorngv orqc? Weic zuqc yiem Hipv^lu Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv orqc. Hipv^lu Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Yiem naaiv Hipv^lu Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc ninh donv taux mbuo, ninh gorngv, mbuo zuqc muangx longx dongh mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Nzauh heix haaix nyungc? Mv zeiz aeqv, nzauh heix mbuo nziex mbuo haih leih zien leiz go. Naaiv mbuo muangx taux haiz Ziouv nyei waac hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih haiz ninh nyei waac ih hnoi. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei mbuo maaih m'normh nyei lorqc, mbuo muangx norm-norm buoqc zaangc lorqc, mv baac deix baav mbuo mv haiz orqc. Haiz naaic hnangv nor bun cing mbuo mangc taux gorngv mbuo haiz Tin-Hungh waac orqc, weic mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux bun cing gorngv mbuo haiz Tin-Hungh waac orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Hnangv meih nyei waac Ging-Sou gorngv nor, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei qiex. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih en longx haic, meih zeix yie mbuo daaih maaih m'normh. Meih gorngv heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo haiz duqv. Maaih deix yie mbuo haiz 50 hnyangx, maaih deix yie mbuo haiz 30 hnyangx, maaih deix yie mbuo haiz duqv 1 hnyangx. Mv gunv yie mbuo haiz ndongc haaix lauh, yie mbuo sienx daaih ndongc haaix lauh, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, mv daan gorngv sienx liuz hnangv, mv baac hnoi-hnoi yie mbuo horpc zuqc haiz Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei qiex yiem yie mbuo nyei maengc. Zeiz nyei, Zaangc Diex, yie mbuo ih zanc weic maaih Ging-Sou yie mbuo mv zeiz haiz Ziouv qiex mbui nyei gorngv mbuox yie mbuo, mv baac hnoi-hnoi yie mbuo horpc zuqc haiz Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei qiex tong taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, koi nqoi mouz laanh mienh heuc gaengh, bun ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo hnyouv haiz Ziouv nyei waac, mbenc jienv ninh mbuo m'normh haiz Ziouv nyei waac. Hnangv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo nor, haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Fih hnangv nyei ih ndorm, haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo horpc juangc jienv hoqc taux naaiv hoc dauh gorngv haiz Ziouv nyei waac. Zoux haaix nyungc gorngv taux haiz Ziouv nyei waac orqc? Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh, yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo, maaih m'normh mv zeiz maaih eix leiz mbuo haiz. Yiem wuov loz-ngaengc waac Saa^mu^en orqc, Saa^mu^en ninh haiz Ziouv heuc ninh. Ninh haiz Ziouv nyei qiex orqc. Mbuo jangx duqv orqc, corc mbuo doqc wuov da'yietv Saa^mu^en Sou da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc, ninh bueix jienv njormh, Ziouv heuc ninh. Heuc ninh, ninh jiez sin daaih, ninh laaic duqv gorngv orqc, Elii wuov dauh domh sai mienh heuc ninh. Ninh mingh taux ninh gorngv, meih heuc yie zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, yie mv heuc meih niaa. Aav dangh ninh bueix jienv orqc, Tin-Hungh aengx heuc ninh caux ninh gorngv waac. Ninh aengx laaic duqv gorngv Elii heuc ninh. Ninh gorngv, meih heuc yie zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, yie mv heuc meih niaa. Aav dangh orqc, nqa'haav laai orqc, Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor, mv baac ninh zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex, ninh laaic duqv Elii heuc ninh. Ninh zieqv mv duqv gorngv orqc, naaiv se Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Zuov taux Elii gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, naaiv se Tin-Hungh caux meih gorngv. Dieh nzunc meih haiz naaiv qiex hnangv nor gorngv mbuox meih nor, meih gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Meih gorngv haaix nyungc mbuox yie, meih zuqc hnangv nor gorngv. Ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex orqc. Mbui hnangv nor ninh zungv zieqv mv duqv. Mbuo gorngv hnangv nor dauh mienh haiz qiex hnangv ninh zieqv mv duqv orqc, weic zuqc ninh fu'jueiv faix haic. Hnangv nor maaih dauh domh mienh orqc, ninh mbuox heuc Gi^nde^on orqc, Gideon. Mv daan gorngv ninh buatc Ziouv nyei fin-mienh orqc, buatc Ziouv fin-mienh daaih caux ninh gorngv waac, ninh duqv haiz Ziouv nyei qiex nqaengc mbui. Ninh corc maiv sienx, ninh mv bung hnyouv, ninh cai, ninh gorngv, tov Ziouv bun ninh buatc jangx-hoc. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv gengh zien meih heuc yie zoux za'gengh meih nor, yie oix bun meih, bun yie buatc taux jangx-hoc, yie ziouc hiuv duqv gorngv meih se Tin-Hungh. Ninh sienx fim wuov, ninh gorngv, yie naaiv maaih mbiungc-suiv lorqc, mv baac yie zorqv deix ndie an jienv naaiv oc, buatc maaih mbiungc-suiv yiem jienv gu'nguaaic naaiv, yie hiuv duqv naaic meih aqv. Mbuo buatc lorqc, yiem wuov haaix nyungc oc, Domh Jien Sou da'luoqc zaang 17 yiemc mingh taux 22 yiemc, 36 yiemc mingh taux 40 yiemc. Mv deix i laanh lengc jeiv yiem loz-ngaengc waac, maaih dauh duqv haiz qiex mbui nyei, mv baac ninh zieqv mv duqv gorngv naaic Tin-Hungh, laaic duqv mienh heuc. Maaih dauh m'zing duqv buatc fin-mienh oc, Tin-Hungh nyei fin-mienh, Yesu doz benx da'baamh mienh oc, buatc hnangv nor, liuz corc mv sienx, haiz nyei m'zing buatc qiex, buatc haiz jienv qiex oc, m'zing buatc caux haiz jienv qiex, m'normh haiz jienv qiex, mv baac ninh mbuo corc cai taux Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo oix muangx Ziouv nyei waac oc, mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Mbuo hnangv nor haih haiz Ziouv nyei waac oc, mbuo hnangv naaic zieqv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac hnangv nor naaic. Mbuo haiz ziex nyungc qiex, yietc hnoi naaic mbuo haiz ziex nyungc ziex nyungc qiex yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo haiz mienh gorngv ziex nyungc, mbuo naaiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic Tin-Hungh nyei waac. Yietc nyungc oc, mbuo caux Saa^mu^en, mbuo caux Gi^nde^on mv fih hnangv se hnangv nor. Ih gitv lungh ndiev oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou mbuox mbuo oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou, mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv zien oc. Yie lorqc gorngv mbuox mbuo camv nyei oc, mbuo naaiv ih zanc oc, yie jiez gorn yietc nyungc siang-nyungc project fai gorngv siang-nyungc zoux daaih oix tengx jiu-baang mienh. Ih zanc yie weic zuqc wuov yietc gau naaiv taux Wednesday night mbuo doqc Ging-Sou oc, mv baac ih zanc mv maaih Wednesday night, yuoqv ziangh hoc mbuo dingh jienv oc. Liuz ih zanc yie jiez gorn atv oc, yie doqc jienv Ging-Sou mingh, liuz nzuonx mingh porv yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou. Nor mbuo bieqc mingh mbuo haih koi mbuo Ging-Sou daaih mbuo caux jienv mangc oc, mbuo caux jienv mangc. Mv daan gorngv mbuo caux jienv mangc mbuo muangx hnangv, mv baac liuz mbuo haih mangc jienv porv mengh yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou, ninh nyei eix leiz, Ging-Sou nyei waac eix leiz mbuo hnangv nor dorh daaih longc. Mv maaih dorngx gorngv gorngv yie mv haih doqc, mv maaih dorngx gorngv yie mv haih muangx, fai gorngv yie mv haih mangc. Mv nzunc nor, se gorngv mbuo m'normh mangc mv buatc, mbuo m'zing haih mangc. Se gorngv mbuo m'zing mangc mv buatc mienh, m'normh haih muangx. Weic naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo hiuv duqv nyungc jaav nyei. Naaiv naaic hnangv nor mbuo mangc taux Janx naaic zoux gong siou nyaanh naaiv, ninh mbuo gorngv yietc nyungc, mingh wuov nyaanh biauv nyei mienh zoux gong naaic. Nyaanh biauv nyei mienh naaic yietc nyungc gong naaic, ninh mbuo mangc zien nyaanh oc, ninh mbuo zorqv zien nyaanh daaih mangc, zorqv zien nyaanh daaih zaah, zorqv zien nyaanh daaih mangc gorx, nanv gorx, toux nzengc aqv. Liuz mienh dorh jaa nyaanh daaih naaic, ninh mbuo yietv mangc ninh mbuo ziouc hiuv aqv. Weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo mingh nyaanh biauv oc, bun nyaanh Janx fai dorh nyaanh mingh dapv nyaanh biauv, mv buatc Janx ninh mbuo zuqc dorh mingh ziux, dorh mingh zaah, ninh mbuo yietv nanv daaih dorh mingh dapv jienv ninh mbuo ga'naaiv saauv mi'aqv. Mv baac mbuo mingh wuov ndau huox oc, dongh mv maaih jaax-zinh nyei huox, mbuo longc 20 ndorn nyaanh hnangv, Janx dorh mingh ziux bieqc ziux cuotv, kitc bieqc kitc cuotv, laaic duqv meih bun jaa nyaanh ninh mbuo. Weic zuqc dongh deix mienh, pou-tong mienh, ninh mbuo benx pou-tong mienh, ninh mbuo mv hoqc taux zien nyei nyaanh, ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc jaa nyaanh. Mv baac dongh siou nyaanh yiem biauv nyei mienh oc, nyaanh biauv mienh ninh mbuo hoqc taux zien nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, haaix nyungc jaav leiz taux daaih mbuo yaac zipv nzengc, mbuo yaac mv hiuv oc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc taux 17 ninh gorngv, douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz oc. Naaiv hnangv nor, ninh mbuo mv maaih Ging-Sou. Ih zanc mbuo maaih Ging-Sou mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac haaix nyungc oc, weic zuqc Ging-Sou. Gorngv taux haiz Ziouv nyei waac oc, mbuo oix zuqc hiuv oc, haaix nyungc mienh oc, haaix nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac nyei. Naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh gorngv haiz Ziouv nyei waac oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh gorngv haiz Ziouv nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc mienh haih haiz Ziouv nyei waac. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaiv, hnangv haaix nor haih haiz Ziouv nyei waac. Liuz mbuo haiz Ziouv nyei waac, zorngv mbuo haaix nyungc mienh haiz, hnangv nor haiz liuz nor, mbuo oix zuqc faix fim nyei, mbuo oix zuqc muangx longx, mbuo horpc zuqc haiz nyei. Mv daan hnangv, mbuo zuqc faix fim muangx longx hnangv haaix nor haiz. Mbuo yaac zuqc faix fim muangx longx haiz nyei haaix nyungc, mbuo muangx nyei haaix nyungc oc. Mbuo buatc muangx dorngc nyei jauv oc, daaih zoux dorngc nyei mienh. Yie jiez gorn doqc taux Cong-Mengh Sou oc. Cong-Mengh Sou gengh se njaaux duqv ziex nyungc longx gorx. Cong-Mengh Sou maaih 31 zaang oc. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv cong-mengh nyei waac, yietc hnoi yietc zaang doqc. Yietc hnoi yietc zaang ei jienv mbuo nyei hnoi oc. Ih hnoi da'10, mbuo doqc da'10 zaang. Ih hnoi 12, mbuo doqc 12 zaang. Yietc hnoi yietc zaang doqc benx pou-tong nyei oc. Doqc liuz, liuz mbuo doqc yietc gau mbuo doqc nyei Ging-Sou. Mouz laanh mienh naaic zuqc hnangv nor nyei, zuqc doqc Tin-Hungh waac oc. Cong-mengh, Ging-Sou ninh gorngv oix hiuv duqv cong-mengh, oix maaih cong-mengh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi waaic nyei sic. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Yesu ninh ganh gorngv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv samv nzengc aqv. Yesu gorngv mbu'ziex nzunc ninh gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Weic haaix nyungc Yesu gorngv naaic oc? Nzunc baav maaih deix mienh doqc ninh gorngv naaic, maaih deix daaih gorngv deix baav ninh mbuo laaic gorngv Yesu gorngv nyei coc naaic maaih deix mienh mv maaih m'normh lorqc. Pou-tong mienh dauh dauh oc maaih i norm m'normh. Yesu ninh gorngv eix leiz naaic, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx naaic. Ninh gorngv coc naaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo zuqc muangx longx, mv dungx la'kuqv. Mbuo ninh njaaux mbuo naaiv, ninh mv gunv gorngv ninh njaaux nyei fai, mv gunv gorngv ninh naaic nyei fai, mienh naaic taux fai ninh dau fai, mv gunv gorngv ninh gorngv haaix nyungc fai, ninh njaaux taux jiu-baang mienh fai, hnangv yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang taux da'4 zaang ninh njaaux taux jiu-baang, ninh gorngv mbuo jiu-baang mienh haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Maaih camv gorngv mbuo maaih m'normh nyei, mbuo haiz mbuo muangx ziex hnyangx oc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 50 hnyangx, maaih deix mbuo sienx duqv 40 hnyangx, maaih deix sienx duqv 10 hnyangx, maaih deix sienx duqv 2 hnyangx, maaih deix sienx duqv 1 hnyangx. Maaih deix kov sienx daaih, maaih deix mv gaengh sienx fai oc. Mv baac mbuo gengh baeng mbuo m'normh muangx Tin-Hungh waac fai? Mbuo hiuv duqv mbuo muangx mv muangx naaic, mangc mbuo nyei maengc oc. Mbuo ei Tin-Hungh fai mv ei duqv mi'aqv. Naaic hnangv nor, Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo hnangv nor. Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac fai maaih nqaeqv fai maaih mbu'ndongx nqaeqv, hiuv duqv liuz mbuo ei jienv zoux fai mbu'ndongx maaih domh nqaeqv. Weic naaiv yie doqc camv yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx taux gorngv zoux haaix nyungc muangx Tin-Hungh waac naaic jienv gorngv mv fungc aqv. Bun mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic jienv oc. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Sienx Yesu mienh haiz Tin-Hungh nyei qiex oc. Ninh gorngv haiz Tin-Hungh nyei waac. Yo^han Sou da'8 zaang 47 yiemc gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx maiv muangx Tin-Hungh waac. Mv muangx Tin-Hungh waac mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Sienx naaic zuqc ei oc, muangx Tin-Hungh waac. Naaiv naaic ninh gorngv daaih ndongc naaiv mengh oc, mv zuqc porv mengh, mbuo doqc jienv njiec. Lugaa Sou 11 zaang 27 taux 28 oc. Yesu zunh jienv doz ziangh hoc, Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov guanh mienh oc, maaih dauh m'sieqv dorn oc, heuc jienv mbui nyei gorngv mbuox Yesu. Yesu zunh jienv doz ziangh hoc, maaih dauh sieqv dorn mv hiuv duqv nyungc oc, yiem wuov mbu'ndongx goiv nauc mbui nyei gorngv. Wuov dauh sieqv dorn ninh hnangv naaiv gorngv, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh njien-youh haic aqv. Ninh gorngv, Meih aqv, meih maa naaic gengh longx gormx fungc loh, yungz meih daaih dauh bun nyorx meih hopv daaih dauh naaic gengh longx haic aqv, dauh naaic gengh maaih njien-youh haic aqv. Mbuo buatc ih zanc maaih yietc guanh camv gorngv lungh ndiev mienh zaangc hnangv nor zaangc oc. Zaangc Yesu nyei maa hnangv nor mbuo buatc taux. Liuz wuov zuqc hnoi nor, Yesu ninh hnangv nor dau, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu dau, dau dauh dorc oc. Ninh zunh jienv doz mangc dauh sieqv dorn hnangv nor gorngv cuotv taux, Yesu dau, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac, dongh haiz Tin-Hungh waac maaih orn-lorqc fai mv zeiz? Ninh gorngv, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih orn-lorqc. Lugaa Sou 11 zaang 28 yiemc oc. Yiemc Ging-Sou naaiv mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh oc. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 1 hnyangx, mbuo horpc zuqc jangx jienv yiemc Ging-Sou. Benx mbuo nzamc nyei Ging-Sou. Haaix dauh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh, gauh maaih orn-lorqc. Gauh maaih orn-lorqc jiex dongh yungz ninh wuov dauh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ei Tin-Hungh nyei waac maaih orn-lorqc nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux, mbuo naaic gaax mbuo maengc mbuo maaih orn-lorqc nyei fai? Ei Tin-Hungh nyei waac fai? Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mbuo mienh nyei waac naaic, muangx wuov joux waac caux haiz wuov joux waac naaic tiuv bieqc tiuv cuotv nyei longc oc. Zoux naaiv mbuo zuqc siepv-siepv nyei haiz fai siepv-siepv nyei muangx oc. Sienx Tin-Hungh mienh, mv baac nqa'haav laai yiemc Ging-Sou, Hipv^lu Sou da'2 zaang da'1 yiemc, naaiv donv taux mbuo oc. Hipv^lu Sou ninh gorngv, weic naaiv weic haaix nyungc oc? Weic mbuo duqv haiz liuz kuv fienx, weic mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv hnangv nor, weic haaix nyungc? Ninh gorngv weic naaiv weic zuqc haaix nyungc? Weic mbuo haiz kuv fienx, weic mbuo haiz mienh zunh mbuox mbuo, weic mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Mbuo gauh oix zuqc muangx longx dongh mbuo haiz jiex zien leiz oc. Weic zuqc haaix nyungc? Maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih zien leiz go. Mbuo haiz liuz zien leiz oc, mbuo zuqc muangx longx. Oix zuqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo haiz liuz zien leiz oc, mbuo zuqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc dorh daaih nzamc, dorh daaih bui, dorh daaih longc. Mv zeiz aeqv, mbuo haih ei, haih leih zien leiz. Yie doqc taux Cong-Mengh Sou oc. Yie doqc taux Cong-Mengh Sou da'1, da'2, da'3, da'4, da'5, da'6 oc. Doqc liuz naaic, die njaaux taux dorn oc, jouh joux waac mbuo mangc taux naaic. Sorng mbuo zoux dorn nyei mienh oc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh njaaux mbuo oc, hnangv die njaaux dorn nor. Mbuo benx haaix nyungc mienh mbuo mangc taux hnangv nor doqc taux naaiv duqv mi'aqv. Mbuo cau fiem taux gorngv meih maa mbuo gorngv nyei waac oc. Mv deix Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux. Yiem Cong-Mengh Sou da'1 zaang taux da'9 zaang naaic ninh hnangv nor njaaux taux oc. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx haiz jiex nyei zien leiz. Mv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih go. Mbuo buatc oc, zoux haaix nyungc ga'naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc sienx daaih lauh oc, jaa sienx jaa nitv fatv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc jaa sienx Tin-Hungh daaih jaa lauh buatc jaa leih go Tin-Hungh oc. Mv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo, mbuo oix zuqc muangx longx zien leiz, nzauh heix mbuo haih leih zien leiz go. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv zorngv mv maaih hnangv nor, zinh ndaangc mv maaih mienh hnangv nor, ih zanc maiv mienh hnangv nor, Ging-Sou waac hnangv nor donv taux mbuo. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo zuqc faix fim oix zuqc muangx longx meih oix zuqc haiz nyei. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo oix zuqc haiz nyei mv baac ninh mbuo mv muangx. Oix zuqc haiz nyei mv baac mv muangx. Yesu gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Mbuo mangc gu'nguaaic nor, Ging-Sou ziex yiemc nyei, ziex yiemc Ging-Sou, mbuo buatc oc, gorngv taux gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Zoux hnyouv ninh gorngv naaiv oc, haaix gorngv mbuo haaix dauh maaih m'normh nyei, yie jangx zuqc faix coc oc, mbuo gorngv meih m'normh jouh jouh nyei meih mv muangx aac, gorngv mv muangx aac. Faix coc gorngv meih mv muangx oc. Zeiz oc, yungz mbuo daaih dauh gorngv mbuo zungv mv muangx oc. Zeix mbuo daaih gorngv oc. Yie gorngv loc gorngv zeix mbuo daaih dauh gorngv mbuo, mbuo zungv mv muangx oc. Yungz mbuo daaih dauh gorngv naaic mbuo fungc muangx. Corc yungz mbuo dauh, zeix mbuo dauh gorngv mbuo mv muangx, yungz mbuo dauh gorngv muangx, ga'hlen nyei mienh gorngv fungc muangx, ninh maengc dongh dauh mienh maengc daaih haih buangh zuqc sic ziangx aqv. Mbuo mangc dongh nyungc mienh daaih zeix ziangx oc. Mbuo mangc, se gorngv mbuo mangc mv muangx Tin-Hungh waac mienh, mv muangx deix diex maac gorngv nyei mienh oc, ninh mbuo maengc ndongc haaix daaih buangh zuqc sic kouv naanc, mv maaih dauh piatv duqv hnangv nyungc oc. Mouz laanh mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor nyei. Mbuo ndongc haaix gox baac mbuo zuqc mbuoqc mienh nyei. Maaih dauh mbuo zuqc mbuoqc nyei, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, yiem mbuo deic-bung zoux jien zoux zungx nyei mienh zungv maaih mienh mbuo zuqc mbuoqc ga'ndiev mienh. Mbuo buatc oc, weic naaiv mbuo nyei deic-bung naaic mbuo buatc oc, maaih buo guanh janx nor mbuo buatc oc, maaih zoux hungh nyei mienh, maaih fiev sic nyei, fiev lingc leiz nyei mienh, maaih dongh paaiv lingc paaiv leiz nyei mienh. Meih laanh tengx laanh, laanh mbuoqc laanh hnangv nor. Naaiv yie gorngv eix leiz naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux Hipv^lu Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih go. Ih hnoi buoqc zaangc baac liuz, mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou mi'aqv. Hipv^lu Sou 2 zaang 1 yiemc nor, weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic mbuo haiz jiex kuv fienx, weic mbuo haiz jiex zien leiz, mbuo haiz mienh zunh mbuox mbuo. Weic naaiv oc, mbuo gauh oix zuqc muangx longx haiz jiex nyei zien leiz. Mv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih go. Naaiv mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh duqv haiz kuv fienx, duqv hiuv zien leiz, oix zuqc faix fim muangx longx, mv zeiz aeqv, nziex ninh mbuo haih leih. Naaiv mbuo doqc taux yie gorngv nor, mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo doqc taux Ging-Sou gorngv gan longx Tin-Hungh buatc duqv naaiv, mv gan longx Tin-Hungh buatc buangh zuqc naaiv sic. Mbuo zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, yaac gorngv mv muangx Tin-Hungh waac buangh zuqc mv deix sic. Hnamv zaaic nyei, Tin-Hungh waac ndongc naaiv mengh bun mbuo. Fiev Hipv^lu Mienh naaic ninh mbuo donv taux haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, leih zien leiz mienh naaic ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo haiz nyei. Leih zien leiz mienh la'kuqv ninh mbuo haiz nyei oc. Maaih normh nyei mienh haiz Ziouv nyei waac. Yesu gorngv eix leiz naaic, haaix dauh maaih normh, baeng normh muangx longx, maaih normh nyei mienh haiz Yesu nyei waac. Mv maaih normh mienh oc, zeiz lorqc mbuo maaih nyei mv baac mbuo mv haiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv maaih oc. Maaih normh nyei mienh haiz Ziouv nyei waac, baeng normh daaih muangx longx. Fai gorngv maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac. Mv joux waac naaiv, maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix mienh njaaux. Naaiv zeiz oc, deix baav zunh doz mienh njaaux, deix baav mbuo ganh doqc Ging-Sou, Singx Lingh njaaux mbuo, deix baav mbuo mingh wuic fai mienh njaaux, mbuo maaih nyungc hnyouv hoqc nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv nor, haaix jaax yiem maengc mbuo hoqc nzung gorngv, dorh nzung nyei mienh baaux gorx nzung oc, baaux gorx guenx horpc zuqc haih nzengc nzung aqv oc, zeiz hnangv. Zungv horpc zuqc mangc zuqc haih aqv. Mv baac hnangv nor mbuo maaih deix niaa, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo doqc Ging-Sou ndongc haaix lauh aqv. Hnangv horpc zuqc mbuo jangx hnangv, zeiz fai oc? Mbuo horpc zuqc jangx ndongc haaix lauh mbuo sienx daaih naaic. Hnangv yie gorngv, se gorngv mv maaih ga'naaiv ziux guaax heuc mbuo koi nor, maaih deix zungv yie doqc ziangx, ninh mbuo gorngv ngopv gorngv, nqemh meih doqc siepv haic, yie mbuo zungv koi mv hiuv meih doqc mi'aqv. Mbuo zuqc zoqc mbuo horpc zuqc gorngv Ging-Sou maaih ziex buonv mbuo hiuv duqv nyei, mv buonv yie haiz, mv buonv yie haiz, mbuo zuqc zoqc mbuo horpc zuqc hiuv duqv yie haiz nzengc, zeiz hnangv. Corc mbuo sienx Tin-Hungh lauh mienh, corc mbuo maiv haaix nyungc zoux mbuo jangx deix Ging-Sou, gaax haaix buonv yie haiz, buonv yie haiz. Mbuo hiuv duqv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo jangx Ging-Sou maaih mbu'ziex buonv, mv buonv haaix dauh yiem haaix ndau yiem haaix ndau, liuz mbuo haih koi. Mbuo siang-ngaengc waac maaih mbu'ziex buonv, loz-ngaengc waac mbu'ziex buonv, naaiv Ging-Sou naaiv haaix dauh fiev daaih, fiev daaih haaix nor weic haaix nyungc, pou-tong jauv mbuo horpc zuqc hoqc deix deix. Naaiv jienv bun mbuo haiz nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac hnangv nor mbuo gorngv, a'jang naaic gaax mbuo, faix fim meih oix zuqc haiz nyei. Mv baac haaix nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac hnangv nor naaic? Mv zeiz dauh dauh mienh haiz Ziouv nyei waac oc. Muangx Ziouv nyei waac nyei qiex, haaix nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac, haaix nyungc mienh muangx Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv zien sienx Yesu mienh hnangv. Zien sienx Yesu mienh haiz Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei qiex, haiz Ziouv nyei qiex hnangv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc haaix nyungc? Yo^han Sou 10 zaang 27 yiemc gorngv, Yesu ganh gorngv oc, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yesu gorngv ninh zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Sienx Yesu nyei mienh se hnangv ninh nyei ba'gi yungh nor, ninh nyei ba'gi yungh muangx ninh nyei qiex. Maaih eix leiz gorngv zieqv duqv ninh nyei qiex, zieqv duqv ninh nyei waac. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac hiuv, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yesu gorngv mv daan gorngv ba'gi yungh oc, ninh nyei ba'gi yungh sienx Yesu mienh muangx ninh nyei qiex, hiuv duqv ninh, mv baac gan jienv ninh mingh. Buo nyungc bun mbuo mangc taux, weic naaiv mbuo oix zuqc zieqv duqv ninh nyei qiex nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, Saa^mu^en zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Gi^ndi^en buatc fin-mienh haiz Tin-Hungh nyei qiex mv baac ninh zungv bungx hnyouv. Meih mbuo ni, mbuo zungv zieqv duqv ninh nyei qiex nyei fai? Yie mv zeiz gorngv haiz qiex mbui nyei daaih Tin-Hungh nyei. Mienh zunh Tin-Hungh waac, mbuo zungv zieqv duqv naaic Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei qiex nyei fai? Naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei fai? Fai mbuo zungv mv hiuv duqv, mv guei mv goux? Fai gorngv hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic jienv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv zeiz sienx taux hnangv. Mbuo camv nyei yietc kang mbuo mienh naaic, mbuo piatv oc, mbuo nyei fingx naaic, mbuo piatv hnangv nor, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, mbuo zaangc mienv, sipv mienv mienh ganh zoux nzengc ninh nyei jauv, bieqc mingh gorngv haaix nyungc sueih bieqc ninh gorngv nzengc ninh nyei jauv mi'aqv. Mbuo bieqc Ziouv mbuo daaih zueiz jienv mbuo biauv mv guei mv goux, mienh zoux ninh mbuo sic, mbuo zoux mbuo nyei sic, mbuo daaih mienh zoux jienv ninh mbuo ga'naaiv, mbuo mbungx mblorqv mbungx mblorqv biomv jienv mbuo caux mbuo mienh gorngv waac, mbuo mbienv ga'naaiv mbungx mblorqv nyei ndaanc ziex nyungc oc. Naaic ninh mbuo zoux ninh mbuo sic, mbuo zoux mbuo sic duqv mi'aqv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo ganh nyei maengc caux Tin-Hungh jiu tong, hoqc Tin-Hungh waac liuz, ninh mbuo daaih zueiz jienv zunh doz mienh ganh gorngv duqv mi'aqv loh. Weic naaiv oc, mbuo mingh taux mienh biauv haaix zanc gorngv mv gunv mienh nzuonx seix fai zoux haaix nyungc oc, yie naaic yie mv oix gorngv waac zorqv mienh mbui oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv naaiv zeiz nyei waac jienv, Tin-Hungh nyei waac jienv gorx mbuo oix zuqc muangx, weic zuqc mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei qiex oc. Naaiv naaic jienv haic nyei. Haaix nyungc mienh haiz Tin-Hungh qiex, haaix nyungc mienh muangx Tin-Hungh waac, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yo^han Sou 10 zaang 27 yiemc Yesu gorngv oc, ninh nyei ba'gi yungh muangx ninh nyei qiex. Hnangv nor mbuo benx ninh nyei ba'gi yungh nyei fai? Liuz Yo^han Sou 8 zaang 47 gorngv, haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx maiv muangx ninh nyei waac. Hnangv nor ninh bun mbuo mangc duqv cing gorqv, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei mienh daaih mv muangx Tin-Hungh waac. Mv dauh mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv hnangv oc. Naaiv mv maaih diuh nyungc gorngv nyei, meih benx ninh naamh nyouz, benx ninh ba'gi yungh, meih gan ninh, meih muangx ninh, meih haiz ninh qiex. Mv baac se gorngv meih mv muangx ninh qiex oc, meih mv gan ninh oc, meih mv zeiz ninh ba'gi yungh. Ninh gorngv hnangv nor. Mv baac mbuo mienh oc, mbuo gorngv, o, gorngv liuz mv deix waac naaiv sienx Yesu mbuo loh. Mbuo nyei maengc mv guen mv goux haaix nyungc, baac zungv mv muangx ninh qiex, mv haiz ninh qiex, mv gan jienv ninh mingh, mv zieqv duqv ninh oc, mv baac gorngv sienx Yesu mingh loh. Weic naaiv setv mueiz Yesu gorngv oc, maaih mienh camv nyei gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mv baac dongh kungx ei jienv nyei tin-dorngh Diex zoux deix duqv bieqc hnangv. Naaiv mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh sic naaic gengh jienv gorngv mv fungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz sienx taux sienx ei jienv Tin-Hungh waac. Haaix nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac oc, dongh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh oc, muangx Yesu, haiz Yesu nyei waac hnangv ba'gi yungh haiz ba'gi yungh ziouv nor. Yie mv maaih haaix nyungc gorngv, mv baac yie gorngv jai mbuox mbuo maah oc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv yungz ba'gi yungh. Ba'gi yungh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo bungx, loz-hnoi zanc ninh mbuo bungx njiec wuov horngz mingh oc. Lungh muonz zanc naaic ninh mbuo heuc nor ba'gi yungh oc, ninh mbuo gan jienv ninh mbuo faaux ninh mbuo dorngx mi'aqv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei weih nyei dorngx oc. Mv maaih dauh gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac ba'gi yungh hiuv duqv nyei. Mv dauh ziouv nyei qiex hnangv nor heuc yie mbuo faaux ninh mbuo nyei dorngx, ninh weih jienv la'bieiv dorh la'bieiv daaih weih gormx daaih liuz, ziouv zueiz jienv oc, ba'gi yungh ziouv zueiz jienv gaengh ndaangc zuov mv bun hieh juv bieqc. Yesu gorngv oc, longx nyei ba'gi yungh ziouv naaic hnangv nor. Bieqc mingh hnangv nor, mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh, mv zuqc gorngv taux naaic, mv baac gorngv jai oc. Zinh ndaangc yie faix coc yiem wuov laangz oc, mingh taux dauh jai ndui-ndui buangv nzengc yiem wuov laangz oc, haaix dauh jai maiv hiuv. Ba'ziouv zieqv duqv haaix dauh ninh mbuo jai lorqc, mv baac yie mv hiuv duqv haaix dauh jai oc. Mv baac lungh muonz zanc hnangv naaic hiuv duqv deix jai hnangv naaic, ninh mbuo heuc uix nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv naaic hiuv duqv deix jai ganh nzuonx ninh mbuo ba'ziouv dorngx. Weic zuqc jai hiuv duqv ba'ziouv haaix dauh, hiuv duqv nyei jai zeiz yie haiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac haih zieqv duqv ninh nyei qiex, ninh heuc mbuo. Mbuo zieqv duqv ninh qiex oc. Yie oix naaic gaax mbuo oc, mbuo haiz Ziouv qiex nyei fai? Yiem mbuo maengc naaic oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo haiz qiex mbui nyei gorngv mbuox mbuo nyei aqv. Mv baac dongh mienh zunh Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac zunh, mbuo haiz fai mbuo gorngv, O, naaiv Ziouv gorngv mbuox yie. Naaiv mv zeiz dauh mienh mangc jienv yie gorngv, mv baac Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie, heuc yie zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, heuc yie zuqc hnangv nor yienc nyei maengc. Naaiv Ziouv nyei qiex mbuox yie, yie gengh laengz zingh Ziouv nyei qiex. Yie niouv jienv cie jiex ndau, yie buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv naaic Ziouv nyei qiex mbuox yie. Gorngv hnangv nor, haiz yie gorngv mbuox nor, a'hnoi yie mingh mangc mienh, mbuox yie ndie-sai biauv oc, yie mbuo hmuangv doic mingh taux wuov mangc, liuz yie mbuo daux gaux oc, liuz buatc ninh zingh mueic cuotv. Ninh gorngv ninh mv haih dongz, zuqc janx tengx ninh mbienv ninh sin. Liuz Tin-Hungh nyei waac oc, yie mv haiz nyei qiex mbui gorngv mbuox yie lorqc. Nyei jaang mun jienv oc, liuz niouv cie guinh duqv. Yie niouv jienv cie mv baac nyei hnyouv gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh. Ziex nzunc yie la'kuqv mingh mv laengz zingh Tin-Hungh. Jaang naaic yie mv laengz zingh Tin-Hungh yietc nzunc. Yie mv maaih nzunc gorngv yie sienx Ziouv yie laengz zingh meih bun yie maaih jaang oc. Nzuih naaiv gorngv nzuqc baav nzuih mun fai ni, nzuqc baav nzuih jaang mun fai ni gorngv laengz zingh nyei, mv baac gengh jaang dorh dorh nyei m'nqorngv guinh naaiv guinh wuov naaic yie mv gorngv jiex laengz zingh. Mv baac hnoi nyei jaang mun yie gorngv Ziouv yie laengz zingh meih maaih jaang. Laengz zingh bun bueix naaic haih guinh mingh guinh daaih. Haaix dauh lungh muonz zanc maaih deix bueix zungv hnamv i nzunc oc, zungv hnamv taux oc, guinh mingh guinh daaih, njang bieqc njang cuotv, maiv maaih dauh gorngv laengz zingh jiex. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin mv haih guinh oc, mbuo se daaih zieqv duqv. Mbuo haiz taux Ziouv nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv yiem maanc sic, mv joux waac oc, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic laengz zingh, o, Ziouv gengh laengz zingh haic, jaang hnangv naaiv guinh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo hnangv nor haih haiz Ziouv nyei qiex oc. A'jang gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh haiz weic zuqc ba'gi yungh zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Da'nyeic nyungc, mbuo haiz Ziouv nyei qiex, Ziouv nyei waac weic mbuo doqc Ging-Sou. Corc mbuo mv doqc Ging-Sou naaic mbuo mv haiz Ziouv nyei qiex oc. Mbuo koi Tin-Hungh nyei waac daaih mbuo doqc oc, mbuo haiz Ziouv gorngv mbuox mbuo. Mbuo jaa doqc, jaa hoqc, jaa longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong yiem Ging-Sou, mbuo jaa haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Jaa doqc, jaa haih zieqv duqv gorngv Ziouv nyei qiex se haaix nyungc. Corc mbuo mv doqc mbuo zieqv mv duqv mbuo nyei qiex oc. Mbuo jangx duqv mbuo fu'jueiv korv yungz daaih naaic mbuo hnangv naaiv zieqv duqv mbuo nyei domh mienh nyei qiex. Mv baac zoux douc lauh deix nor, ninh mbuo zieqv duqv mbuo qiex weic zuqc mbuo jaa longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Mbuo jaa longc ziangh hoc caux Tin-Hungh, mbuo jaa zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Mienh zunh taux Tin-Hungh waac zien fai jaav, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex fai mv zeiz oc. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh waac fai mv zeiz, mbuo zieqv duqv weic zuqc mbuo longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong yiem ninh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zoux gong oc, mbuo buatc oc, zoux gong yiem siou nyaanh nyei biauv, yie gorngv mbuox mbuo nor, zoux gong yiem siou nyaanh nyei biauv naaic ninh mbuo hoqc nanv nyaanh oc. Ninh mbuo hoqc mangc nyaanh, hoqc mangc gaax norm setv hnangv nor, hoqc mangc gaax gu'nyuoz finx hnangv nor, mangc gaax setv naaic haaix hlo, haaix faix nyaanh, haaix nyungc baac taux nyaanh nyei jauv, weic ninh mbuo oix zieqv duqv jaa nyaanh, ninh mbuo hoqc zien nyaanh. Ninh mbuo hoqc zien nyaanh daaih liuz, ninh mbuo oix zieqv duqv jaa nyaanh. Sienx Yesu mienh oix zuqc hoqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac, bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv, bun mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav nor, mbuo zueiz jienv muangx mienh zunh oc. Mienh zunh jaav mbuo hiuv duqv mienh naaic, ov, naaic mv zeiz Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou mv njaaux taux hnangv nor. Mv gunv mienh gorngv baac, mv gunv mienh haiz mienh daux gaux fai oc, mbuo haiz hiuv duqv zien leiz nor, mienh daux gaux gorngv nyei waac haiz mv zeiz Tin-Hungh waac fai nor, mbuo gorngv, ov, mbuo haiz gorngv zorc naaiv zorc wuov, tengx naaiv tengx wuov, mbuo gorngv, ov, naaic mv zeiz Tin-Hungh waac hnangv nor. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc tov ei jienv ninh za'eix zoux. Ninh za'eix naaic haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv, ninh za'eix naaic yiem Ging-Sou. Mienh buangh zuqc mv deix sic nor, mbuo mv hiuv duqv caux haaix nyungc ninh mbuo buangh zuqc. Mv baac mbuo tov nduqc nyungc naaic, bun ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih zuangv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo haih maaih Tin-Hungh cong-mengh. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc oc, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux Baulo daux gaux taux naaic mbuo oc, ninh ganh maaih jienv baengc. Mbuo buatc Tin-Hungh longc ninh zorc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh ganh maaih jienv baengc, ninh tov oc, Tin-Hungh gorngv ninh nyei en gaux bun ninh. Tov buo nzunc Tin-Hungh mv zorc ninh nyei baengc, ninh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Liuz ninh gorngv ninh mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh henv yiem ninh nyei maengc. Ninh maaih ceix weic bun ninh mv ceng ninh ganh yiem ninh nyei maengc. Zoux mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh buangh zuqc haaix nyungc naaic, mbuo mv haih gorngv tov Tin-Hungh zorc naaiv zorc wuov, zueiz jienv mienh oix muangx gauh lorqc. Mv baac naaic mv zeiz Tin-Hungh njaaux nyei waac. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac mienh, mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Mbuo tov bun dauh mienh haih hiuv Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv Tin-Hungh nyei en, hiuv Tin-Hungh fuqv, haih gan longx Tin-Hungh dongh buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh longc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic njaaux mbuo. Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih caux mbuo gorngv waac. Zeiz nyei oc. Da'yietv nyungc oc, zorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo haiz ninh hnangv ba'gi yungh haiz ninh qiex nor, mbuo zieqv duqv ninh qiex, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex weic mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo jaa hoqc Tin-Hungh waac, mbuo jaa hiuv duqv ninh qiex, jaa hiuv duqv ninh. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac oc, weic zuqc bun mbuo haih hiuv duqv ninh za'eix, ziouc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qiex naaic haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zorngv mbuo biauv naaic hnangv nor, mbuo biauv maaih nyungc qiex fai hnangv nor nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Zorngv mbuo biauv naaic wuov zanc yie faix coc oc, yie taux biauv naaic nyei fu'jueiv faix gorx, candy nor, wuov zanc yie nzuonx oc, hnoi-hnoi nzuonx naaiv dorh norm dorngh hiuv duqv wuov zanc naaic duqv fu'jueiv daaih hneiv gorx nyaah waaic baac ninh mbuo mv zeiz hnamv taux gorngv nyaah nzauh jienv ninh mbuo nyaah waaic oc. Mbuo buatc ninh mbuo a'hneiv gorx, buatc mbuo a'hneiv gorx nor, mbuo nzuonx nor yie dorh jienv dorngh, yietc hnoi nzuonx dorh buo norm dorngh, yietc dauh norm dorngh bun ninh mbuo. Yietv haiz ninh die nzuonx nor, candy nor, daaih a'hneiv gorx guanh guanh haiz gaengh yietv mbui nor, tiux daaih duqv dorngh aqv nor. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zieqv duqv haiz gaengh mbui, ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo hiuv duqv ninh die bieqc. Haaix dauh doix jienv norm ziangh hoc taux norm ziangh hoc nor, yietv haiz gaengh mbui nor guanh guanh tiux daaih. Mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac guangc buoz guangc zaux tiux daaih weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh die taux aqv. Yie gorngv leiz bun mbuo hnangv nor, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh, mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac hnangv nor bun mbuo zieqv duqv. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh ih zanc oc, ninh haih longc qiex caux mbuo gorngv waac nyei. Tin-Hungh haih longc qiex caux mbuo gorngv waac nyei, mv baac gauh camv ninh longc ninh Ging-Sou nyei waac caux mbuo. Mbuo muangx longx oc. Ih zanc maaih ziex nyungc jaav nyei, ninh gorngv ninh mbuo haiz Tin-Hungh gorngv naaiv, haiz Tin-Hungh gorngv wuov. Deix baav zungv ninh mbuo haiz nyei mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haiz nyei oc, zuqc doix-diuc Ging-Sou, longc Singx Lingh oc, dorh njaaux mbuo, longc Tin-Hungh nyei waac, longc mienh gorngv nyei. Tin-Hungh longc ziex nyungc qiex caux mbuo gorngv waac oc. Tin-Hungh longc ninh nyei Singx Lingh dorh Ging-Sou daaih njaaux mbuo, ninh Ging-Sou oc. Tin-Hungh longc zunh nyei mienh daaih gorngv mbuox mbuo. Tin-Hungh longc mbuo nyei doic gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Naaiv mbuo buatc oc, dorh mv deix zungv daaih oc, mbuo mangc gaax doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Mv gunv mbuo haiz haaix nyungc oc, mienh zunh fai ni, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hnamv daaih Ging-Sou hnangv nor gorngv fai ni oc. Nyei hnoi maaih dauh maaih qangx yie njaaux taux mienh, ninh gorngv, mv dauh mienh ninh gox oc, liuz ninh gorngv mbuox yie, Ging-Sou gorngv ni maaih i buo dauh gapv zunv daaih nor, Singx Lingh daaih yiem wuov mbu'ndongx nyei oc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv naaic mbuo maaih i dauh gapv zunv mv baac Tin-Hungh daaih yiem mbuo mbu'ndongx lorqc. Yie gorngv meih hiuv duqv nyei. Naaic Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, sorng jiu-baang mienh zoux dorngc. Jiu-baang mienh zoux dorngc, mbuo buatc jiu-baang mienh oc, mbuo zoux dorngc liuz mbuo dorh mbuo gapv zunv daaih. Mbuo gorngv hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo zoux dorngc, dorngc Tin-Hungh waac. Mbuo yiem naaiv baamh gen gorngv tin-dorngh wuov gorngv fih hnangv naaic, ninh mbuo zoux dorngc, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh waac. Mbuo hiuv duqv nyei. Naaic maaih i buo dauh mv baac mbuo gapv zunv gorngv hnangv nor, Ging-Sou daaih gorngv hnangv nor. Naaic dongh naaic aqv, naaic mv zeiz gorngv mbuo gapv zunv daaih yiem biauv liuz nor naaic Singx Lingh caux mbuo yiem aqv. Yie gorngv mbuo ninh zuqc mangc longx Ging-Sou oc, mv dungx goiv zorqv yiemc Ging-Sou daaih hoqc taux. Naaiv hnangv naaic Tin-Hungh longc mienh oc, longc mienh daaih gorngv taux mbuox mbuo nyei. Singx Lingh mv daan gorngv longc Ging-Sou oc, longc Tin-Hungh waac. Nyungc-nyungc mbuo haiz gorngv naaic mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou. Weic naaiv yiem naaiv mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc doqc faaux faaux njiec njiec nyei oc, mbuo mv haih dorh yietc yiemc Ging-Sou daaih. M'daaih hnangv mbuo buatc taux, mbuo doqc taux Ye^le^mi Sou, mienh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie maaih longx nyei za'eix bun meih. Yie mv zeiz bun meih duqv waaic, mv baac bun meih duqv longx. Maaih deix fu'jueiv lunx baan oix nzamc gorngv nyiemc Ging-Sou oc. Mv baac zorqv meih doqc naaic nor, meih mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc zoux nouh 70 hnyangx. Mv baac yie wuov zoux 70 hnyangx zoux zuiz nyei ziangh hoc, yie maaih za'eix, yie oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, weic mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo hiuv duqv mbuo sai goiv hnyouv nzuonx. Naaic longx nyei za'eix bun taux mbuo. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv taux oc. Weic naaiv mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei oc. Zorqv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo bun Singx Lingh dorh ninh nyei waac daaih njaaux mbuo. Zeiz nyei mbuo mv haiz qiex mbuo yiem mbuo nyei maengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi gorngv taux mbuox mbuo. Mbuo koi Ging-Sou daaih naaic, mbuo horpc zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac yiem naaic oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc faix fim muangx longx meih hnangv haaix nor haiz. Meih haiz nyei, da'yietv oc, mbuo zuqc faix fim meih haiz nyei. Da'nyeic nyungc meih zuqc faix fim muangx longx meih hnangv haaix nor haiz. Mv daan gorngv haiz nyei hnangv, meih hnangv haaix nor haiz oc. Hipv^lu Sou ninh gorngv weic naaiv mbuo oix zuqc muangx longx meih mbuo haiz jiex nyei zien leiz, maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih go. Sienx Yesu nyei mienh aah, duqv haiz Ziouv nyei waac za'gengh oix zuqc muangx longx oc. Naaiv muangx longx mbuo hnangv haaix nor haiz, mbuo haiz nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, dieh norm deic-bung ninh mbuo mv duqv haiz oc, ninh mbuo ngorc gorngv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo ngorc gorngv Tin-Hungh waac mv duqv haiz oc. Ninh mbuo haiz naaic, ninh gengh se jaaix gorngv bun ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv dorh kuv fienx nyei mingh oc, ninh mbuo nyei zaux naaic gengh jaaix gorngv bun fungc aqv. Sienx Yesu mienh oc, duqv haiz naaiv, haiz liuz oix zuqc goux longx, haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux, haiz liuz ei jienv ziangh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Hnangv haaix nor haiz, mv zeiz gorngv haiz liuz ziangx mi'aqv nyei. Ih hnoi yie daaih haiz taux gorngv yie zuqc haiz Tin-Hungh waac liuz ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo haiz liuz mbuo zuqc dorh daaih ei jienv zoux, ei jienv ziangh, ei jienv longc yiem mbuo nyei maengc. Nziex mbuo haiz liuz zien leiz oc, mbuo zuqc faix fim nyei. Hnangv yie gorngv nor, faix fim meih hnangv haaix nor haiz, haiz liuz maiv dorh daaih longc naaic, mv haiz nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor, haiz liuz mv dorh longc naaic mv haiz. Naaiv hnangv nor, mv dorh daaih longc, mv dorh daaih ei jienv zoux naaic, mv cuotv haaix nyungc, zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Sienx liuz Yaagorpc gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Yesu gorngv taux naaiv ninh gorngv haaz nyim nyei waac-beiv nuqv jienv yietc mouh setv domh mienh hnangv nor. Yesu gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv yiem Lugaa Sou 8 zaang 5 yiemc taux 8 yiemc ninh gorngv, maaih laanh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz gau nyim maaih deix ndortv zuqc jauv, zuqc mienh caaiv. Norqc yaac daaih nzaaux nyanc nzengc. Maaih deix ndortv zuqc la'bieiv-ndau, nyim zunx daaih maiv lauh ziouc nqaai mi'aqv, weic zuqc maiv maaih lamh baeng wuom oc, maiv haih baeng wuom ninh nzungh. Liuz maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, zorpc jienv njimv hlo daaih, njimv mbiorngz jienv oc. Liuz za'naaic maiv haih hlo daic mi'aqv. Mv baac maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx, nyim cuotv daaih hlo oc, cuotv hlo daaih yietc gouv siou duqv 100 gouv. Gorngv liuz mv deix waac, Yesu hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv liuz mv deix waac maiv oc, Yesu hnangv naaiv gorngv. Gorngv liuz mv deix waac beiv, Yesu gorngv liuz mv deix waac, Yesu gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Naaiv naaic nyim fih hnangv nyei oc. Yesu gorngv naaic, nyim fih hnangv nyei, mv baac ndau maiv fih hnangv. Zipv nyei mienh maiv fih hnangv. Mbuo haiz oc, camv gorx, haiz gorx ziouc mv haiz mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv haiz mbiex mi'aqv wuov. Mbuo duqv haiz longx gorx, haiz gorx haiz mbiex, mbuo daaih naaiv zoux benx leiz mi'aqv oc. Naaiv naaic jienv nyei, naaiv Yesu gorngv nyei waac eix leiz naaic, ndau naaic mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor mbenc daaih zipv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou benx nyim. Naaiv yie gorngv taux naaiv, se gorngv mbuo gorngv Yesu gorngv naaiv nor, yie bun diuh waac-fangx mbuo mangc taux hnangv maaih laanh mienh zoux ndeic mienh zuangx biouv-gomh nyei mienh oc. Mv dauh mienh ninh zuangx biouv-gomh nyei mienh. Ninh dorh biouv-gomh nyei nyim mingh oc, mingh zuangx buo norm dorngx. Dorh biouv-gomh nyim mingh zuangx buo norm dorngx oc. Liuz wuov zanc hnoi nor zuangx buo norm dorngx daaih siou duqv buo setv biouv-gomh. Maaih norm dorngx ninh zuangx daaih siou duqv biouv-gomh hlo gormx fungc aqv, yietc norm naaic gengh hlo gormx fungc aqv. Maaih norm naaic ninh zuangx, maaih norm dorngx oc, maaih norm dorngx ninh zuangx daaih siou duqv faix gorx biouv-gomh faix gorx. Liuz maaih norm dorngx ninh zuangx oc, liemh mv cuotv biouv-gomh, yietc nyungc mv cuotv oc. Zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc? Mv zeiz nyim oc, zeiz hnangv, mv zeiz nyim. Mv baac ndau. Mv zeiz nyim mv baac ndau. Ndau oix zuqc haih zipv benx longx, benx longx nyei ndau haih zipv nyim daaih se haih cuotv. Mbuo zoux ndeic mienh mbuo yie mv zuqc gorngv muonc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ndau zuqc maaih buonc longx. Fih hnangv nyei oc, mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Mienh duqv haiz Tin-Hungh waac fih hnangv nyei. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv oix zuqc mbenc jienv benx longx nyei ndau zipv Tin-Hungh nyei waac nyei nyim, zuangx njiec ninh mbuo nyei maengc, zuangx njiec ninh mbuo hnyouv. Hnangv ih hnoi meih mbuo duqv haiz yiem naaiv nor, meih mbuo duqv haiz oc, mbuo mbenc ziangx mbuo maengc zipv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? A'ndorm mbuo daaih naaiv mbuo mbenc jienv fai oc? A'ndorm mbuo daaih ga'sie huaang za'zaang nyei, mbuo hnamv jienv gorngv, Ov, daaih yie nzuonx liuz maaih ziex nyungc zuqc zoux fai? Mbuo gengh mbenc jienv gorngv, Ih hnoi mv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih baac ih hnoi yie mbenc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc zorqv zoux nouh oc. I diuc jauv ninh mbuo zuqc zorqv zoux nouh 70 hnyangx oc. Da'yietv ninh mbuo zaangc zienh, da'nyeic dingh gong hnoi ninh mbuo mv dingh gong oc, i nyungc hnangv. Liuz Tin-Hungh zorqv ninh mbuo oc, ninh mbuo zuqc ninh mbuo win-wangv zorqv ninh mbuo zoux nouh 70 hnyangx. Yiem wuov ninh mbuo zuqc kouv, zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mbuo buatc taux doqc Ndaa^ni^en Sou, liuz nqa'haav mbuo buatc Ne^he^maa Sou, mbuo buatc Ezra Sou, ninh mbuo se daaih nzuonx daaih. Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv zaangc zienh. Mbuo buatc taux mangc taux hnangv nor, ninh mbuo deic-bung hnangv nor. Yie gorngv bun mbuo mangc taux ninh gorngv, naaiv naaic hnangv nor, weic naaiv mbuo buatc oc, duqv haiz naaic, nyim naaic fih hnangv nyei oc. Duqv haiz naaic haiz fih hnangv nyei. Hnangv mbuo naaiv nor, mbuo juangc norm jiu-baang, mbuo daaih naaiv nor mbuo haiz fih hnangv nyei. Hnangv mbuo yietc biauv mienh oc, juangc die juangc maa nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo haiz fih hnangv, duqv nyanc fih hnangv. Zoux haaix nyungc oc, ninh mbuo hnyouv ginv fih hnangv. Liuz mbuo buatc maaih dauh gan longx sic, zoux longx sic, maaih dauh zoux waaic sic. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc. Weic naaiv mbuo buatc taux mienh duqv haiz fih hnangv, juangc norm jiu-baang duqv haiz zunh doz mienh zunh fih hnangv nyei. Ninh mbuo m'zing duqv buatc fih hnangv, m'normh duqv haiz fih hnangv. Maaih laanh mienh buatc ei Tin-Hungh nyei waac, maaih laanh mienh buatc mv ei. Maaih laanh haiz Ziouv nyei waac, maaih laanh mienh mv haiz. Maaih laanh mienh buatc zipv Tin-Hungh nyei waac, maaih laanh mienh mv zipv. Maaih laanh dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem maengc, maaih laanh mienh mv dorh. Maaih laanh mienh dorh Tin-Hungh waac mv daaih gorngv daaih longc yiem maengc hnangv. Maaih laanh mienh buatc Tin-Hungh nyei fuqv, maaih laanh mienh buatc mv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo buatc maaih laanh mienh buatc Tin-Hungh waac zuangx njiec, ninh mbuo maengc buatc duqv yietc baeqv gouv cuotv daaih. Maaih laanh mienh buatc zuangx jienv oc, mv lauh, zuqc mienv caangv ninh mbuo nyei nyim mi'aqv. Norqc, Ging-Sou ninh gorngv norqc. Zuangx njiec hnangv zungv gengh njiec ndau hnangv, zuqc mienv mi'aqv. Maaih deix sienx daaih mv gengh lauh oc, zungv gengh sienx, sienx daaih zungv gengh lauh, zungv gengh jorm, nyim zungv gengh guqc nyaah hnangv, mbuo buatc cuotv Tin-Hungh mi'aqv oc. Maaih deix sienx daaih lauh deix aqv. Liuz mbuo buatc maaih hnangv nqimh lomc nor, maaih deix mv daan gorngv nqimh lomc hnangv, maaih nqimh lomc nyei maaih baamh gen ga'naaiv baeng zuqc ninh mbuo, mbiorngz zuqc ninh mbuo, baeng zuqc ninh mbuo, ninh mbuo zaqc leih Tin-Hungh mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc Yesu porv oc. Zorqv mbuo maaih deix mienh mv bieqc hnyouv naaic waac-fangx liuz nor, nqa'haav ninh mbuo tov Yesu porv, Yesu porv mbuox ninh mbuo hnangv nor. Yie zungv zunv gorngv naaic, maaih deix mienh oc, ninh mbuo nyim ndortv zuqc dongh ndau mv haih baeng buonc nyei oc. I ziex hnoi hnangv cuotv daaih hnangv oc, nyutc yuoqv daaih oc, puix nqaaix mi'aqv, ninh mbuo maengc buangh zuqc sic oc, ninh mbuo zaqc leih Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac dongh nyim ndortv zuqc longx nyei ndau, dongh hnyouv koi nqoi daaih zipv Tin-Hungh waac, bun Tin-Hungh waac zuangx jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo nyei nyim hlo daaih yiem ninh mbuo maengc oc, bun ninh mbuo haih ziangh biouv gitv, haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv weic zuqc oc, naaiv weic haaix nyungc? Weic zuqc mbenc ninh mbuo nyei hnyouv zipv. Ndau nyei, ndau nyei nyim fih hnangv nzengc, mv baac ndau mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zipv jienv nyei mbuo maengc oc. Maaih laanh mienh maaih hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv zipv. Daaih naaiv naaic mbuo hnangv nor mbenc oc. A'ndorm maaih deix jiez sin daaih huaang za'zaang, maaih deix gorngv ninh mbuo zuqc zoux nyungc zoux nyungc fai oc, fai mbuo gorngv a'hmuangx mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo Saturday nor hmuangx nyei nor, cuotv liuz maaih domh sic naaic, yie mbuo mv mingh haaix ndau. Weic zuqc hnyouv Saturday naaic yie mbuo zuqc mbenc jienv yie mbuo hnyouv daaih buoqc zaangc ih hnoi. Mv zeiz gorngv a'hmuangx ziangh muonz zoux gau ziex nyungc, ih hnoi daaih taux naaiv zungv maiv haih hnyouv muangx Tin-Hungh waac. Zorqv zoux haaix nyungc nor yie mbuo hmuangv doic gapv zunv daaih doqc Tin-Hungh waac fai mangc taux Tin-Hungh waac fai. Cuotv liuz gengh maaih jiepv sin naaic yie mbuo mv oix gorngv ziangh muonz mingh gorngv muonz liuz a'ndorm jiez sin daaih oix njormh gorx, taux naaiv daaih zueiz jienv zueiz oix njormh gormx fungc aqv. Yie mbuo mv hnangv nor. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei nyim oc. Ging-Sou ninh gorngv nyim fih hnangv nyei, mbuo haiz fih hnangv nyei, mv baac maaih deix mbenc jienv hnyouv daaih gengh oix muangx Tin-Hungh waac. Maaih deix daaih taux zueiz jienv hnangv ninh mbuo zungv hnyouv mv mbenc oc. Hnangv ndau ngaengc nyei, ndau maaih nqimv nyei dorngx, ndau dongh nzungh mv haih njiec nyei dorngx. Mbuo hnangv nor haiz, mbuo hnangv nor zipv Ziouv nyei waac, meih nyei hnyouv hnangv nor mbenc, benx ndau hnangv nor zipv oc. Naaiv hnangv nor nyei, fai meih zueiz jienv naaiv meih gorngv, Ov, daaih yie nzuonx mingh nor yie zoux naaiv zoux wuov, fai gorngv, Ziouv aac, mv gunv haaix nyungc baac mv norm ziangh hoc yie muangx Ziouv nyei waac nduqc nyungc. Mbuo mienh gorngv nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv waac hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo maengc taux hnangv nor. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yaakopv ninh gorngv dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Yaakopv Sou da'yietv zaang 19 yiemc. Ninh gorngv mbuo maaih i norm-norm oc, mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Muangx caux haiz naaic tiuv jienv waac nyei oc. Ninh borqv, ninh mbuo buatc oc, ninh borqv jienv heuc ninh gorngv, maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv, yaac oix zuqc guangc nzengc zungv la'hopv nyei sic. Ninh gorngv oix zuqc suonc zingh suonc eix nyei muangx Tin-Hungh, zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz. M'joux waac mbuo zuqc muangx longx oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv yiemc Ging-Sou mbuo yaac horpc zuqc mouz laanh mienh jangx jienv hoqc jienv oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc maaih i norm-norm zuqc muangx gauh camv deix gorngv nor. Ninh gorngv taux mbuox mbuo, mv daan hnangv ninh gorngv heuc mbuo zuqc mv duqv qiex jiez siepv, mbuo zuqc muangx weic zuqc hnyouv zorqv mbuo gorngv jienv ziangh hoc naaic mbuo mv haiz Tin-Hungh oc. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzuih siepv yaac mv dungx gorngv qiex jiez siepv, mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv nor, yaac guangc nzengc yietc zungv oc, la'hopv nyei sic, hiaangx orqv nyei sic, oix zuqc suonc zingh suonc eix nyei muangx Tin-Hungh zuangx jienv mbuo nyei hnyouv nyei doz. Ninh dorh mbuo nyei hnyouv daaih hnangv ndau nor. Ndau naaic zipv ninh nyei nyim, nyim naaic Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv nor doz Tin-Hungh zuangx jienv nyei naaic, mbuo hnangv nor bun naaiv ndau longx daaih, yiem mbuo hnyouv bun longx daaih, dongh haih njoux mbuo nyei wuov nyungc doz. Tin-Hungh nyei waac dongh haih njoux mbuo nyungc doz. Yaakopv Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Tin-Hungh nyei doz dongh zuangx jienv mbuo nyei hnyouv nyungc doz. Ninh gorngv taux bun mbuo ndongc naaiv nqaengc oc, ninh nyei waac hnangv nyim nor zuangx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndau nor. Haaix nyungc ndau mbuo nyei hnyouv naaic haih zuangx jienv cuotv biouv fai oc? Yiem wuov I^saa^yaa Sou Tin-Hungh gorngv, Yie njiec buonv meih nyei maengc hnangv ndeic nor, yie mingh nzaaux la'bieiv, yie mingh zuangx longx jiex nyei nyim, mv baac meih mv buatc meih cuotv haaix nyungc. Ninh njiec buonv meih maengc hnangv nor. Hnangv haaix nor haiz, se gorngv mbuo mv muangx naaic, mbuo mv muangx naaic mbuo hnangv haaix oc? Naaiv maaih naaiv, nyei dorn naaic yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih muangx oc, naaiv haaix dauh baac yie gorngv oc, maaih deix mienh yie mv gorngv seix gaax maah, joux waac yie mv oix gorngv oc. Mv baac zorqv Tin-Hungh nyei waac donv ninh meih ndongc naaiv oc, meih ganh buangh zuqc nyei sic naaic, meih hnangv nor guaix haaix dauh? Naaiv hnangv nor nyei, yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, meih tiux zuqc mangc jienv jauv mingh oc. Mv baac meih tiux mv mangc jauv, meih ndiqv zuqc ndorpc, meih guaix haaix dauh? Nqemh la'bieiv ga'ndiev ndau bun yie ndiqv zuqc ndorpc. Ging-Sou ninh gorngv orqv nyei mienh, orqv nyei mienh ganh zoux hoic liuz ganh oc, guaix Tin-Hungh nor. Cong-Mengh Sou mbuo doqc jiex hnangv. Orqv nyei mienh zoux hoic liuz ganh oc, guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh mv tengx, nqemh buangh zuqc naaiv buangh zuqc wuov. Hnangv naaic mbuo haih haiz Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo zuqc simv nqoi naaiv deix sic nyei, simv nqoi orqv nyei jauv. Mbuo zuqc zaah ganh nyei hnyouv. Liuz mv daan hnangv, mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei hnyouv naaic mbenc daaih zipv Ziouv nyei waac nyei fai. Naaiv ndaangc mbuo doqc Ging-Sou nzunc nzunc mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih koi nqoi nyei hnyouv oc. Yie gorngv taux aqv, mbuo nyei hnyouv naaic mv haih nqoi lorqc, mv zeiz mbokc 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 naaiv oc. Mv baac mbuo koi nqoi mbuo nyei hnamv nyei jauv, koi nqoi mbuo nyei dongh nyungc-nyungc dongh haih daaih zaeqv mbuo nyei dorngx oc, mbuo bun Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei. Da'faam nyungc oc, faix fim meih haiz haaix nyungc. Haiz naaic mv zeiz gorngv longx nyei. Maaih mienh naaic zien waac mbuox mienh, mienh mv oix tingx. Jaav waac mbuox mienh tingx yaac maiv hingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc faix fim dongh mbuo haiz nyei. Meih maaih hnyouv haiz Ziouv nyei waac ih hnoi nyei fai? Maaih hnyouv haiz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc mienh haih haiz Tin-Hungh nyei waac, liuz haiz Tin-Hungh waac hnangv nor haiz oc. Mv baac mbuo zuqc faix fim haiz oc. Maaih ziex nyungc mienh zunh jaav nyei jauv ninh mbuo haiz nzengc. Zien nyei jauv ninh corc mv oix muangx oc, sing nyei jauv corc gauh oix muangx. Yie hnamv zaaic mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc hiuv oc. Zien leiz mv haiz jiex gorngv ih hnoi yie haiz doz hnangv nor gorngv, mv haiz mienh sing jiex oc. Mv baac haiz mienh sing daaih nor, dieh norm deic-bung oc, nziaaux zungv buonc mv gaengh taux naaiv, mv baac phone taux naaiv ndaangc haiz mienh zungv sing mi'aqv. Yie hnamv zaaic zoux haaix nyungc hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv oix zuqc faix fim meih haiz nyei haaix nyungc. Ninh gorngv meih nyei hnyouv oix zuqc mbenc ziangx haiz Tin-Hungh waac. Meih nyei hnyouv haiz Ziouv nyei qiex, haiz Ziouv nyei waac fai Ziouv nyei waac oc, naaiv gengh jienv haic. Ninh gorngv mbuo oix zuqc faix fim mbuo haiz nyei. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo maaih, ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv nyei youh naaiv lungh ndiev. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc. Maaih dauh mienh gorngv ninh mbuo zoux fin oc. Haiz maaih dauh mienh gorngv fin nor, saeng nor daaih haaix nyungc goiv mangc nzengc loh. Yie buatc maaih ziex dauh ih jaax hnoi gauh fatv oc, mv daan gorngv mbuo mingh muangx mienh hnangv, mbuo haih zueiz jienv mbuo biauv mangc aqv oc. Ih zanc liuz mbuo mangc gaax ninh zunh naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo mangc naaic, mbuo mangc gaax ninh zunh doix-diuc, doix-diuc nor ceix mbuo nyei sienx fim, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac naaic, mv gunv waac ndongc haaix mbiaangc, gorngv ndongc haaix gaam, nzuih ndongc haaix longx baac, mbuo doqc taux mbuo gorngv taux gorngv, Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux mienh nyei yuoqc mbuo zoux orqv zuiz nyei mienh aah, ninh mbuo nzuih naaic mbiaangc gorx gaam gorx hnangv mueiz-dorngh nor. Ndongc naaic mbiaangc, hnangv ga'lanv youh mbiaangc nor gorngv, nduov mbuo zoux zuiz mienh nyei nzuih naaic hnangv ga'lanv youh mbiaangc. Ga'lanv youh naaic ndongc haaix mbiaangc yie mv hiuv duqv, yie nzunc baav nyanc mv baac yie daaih mv nanv mv muoqv zuqc gu'nyuoz daaih doz njiec nyanc duqv mi'aqv. Mv baac hiuv duqv naaic mbiaangc gorx nyei, guoqv zuqc haaix dauh haaix ndongh mbiaangc nzengc. Ninh gorngv ninh mbuo nzuih naaic gaam gorx hnangv mueiz-dorngh nor gaam oc. Mbuo ninh mbuo hnangv nor gorngv. Corc mbuo doqc Cong-Mengh Sou da'yietv zaang taux da'juov zaang naaic gorngv 100 nzunc deix dorngx oc, mv dungx bun zuiz-mienh nduov meih. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, ei cong-mengh nor mv zuqc zuiz-mienh nduov, mv baac corc meih mv muangx cong-mengh nor zuqc zuiz-mienh nduov meih aqv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo Cong-Mengh Sou naaic. Weic naaiv ninh jienv gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv Ziouv nyei waac naaic cing-nzengc dunh yunh nyei, ziangh jienv nyei waac oc. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, cing-nzengc nyei waac, dunh yunh nyei waac. Liuz nor mv daan hnangv, mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo njaaux naaic doix-diuc Tin-Hungh waac nyei fai. Naaiv jienv nyei mbuo haiz nyei naaic doix-diuc Tin-Hungh waac. Mv daan gorngv mbuo haiz oc, mienh zunh hnangv, mbuo muangx fai oc, mv baac mbuo doqc nyei, nzunc baav mbuo doqc liuz mbuo buatc mv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv niaa, mbuo gengh bieqc hnyouv nyei fai oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo doqc mv yiemc Ging-Sou gorngv, O, haaix nyungc baac zorngv meih daux gaux liuz nyanc duqv loh. Wuov zanc hnoi mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex yiemc oc, nziaamv maengc yiem nziaamv. Liuz Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv heuc mbuo, heuc I^saa^laa^en nyei wuov deix mienh oc, Yaakopv gorngv heuc I^saa^laa^en, heuc mv deix sienx ga'nyiec mienh mv duqv zoux dorngc I^saa^laa^en nyei mienh, heuc ninh mv duqv nyanc nziaamv. Maaih dauh mienh mbuox ninh gorngv, O, zouv zuoqc daaih ninh nyanc duqv fai? Naaic yie hnangv nor naaic oc, liuz yie mv hnangv nor dau ninh, yie gorngv, Sortv zouv zuoqc daaih mv heuc nziaamv nor gunv nyanc aqv. Yie hnangv nor gorngv liuz ninh hiuv duqv yie dau nyei waac nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac mbuo haiz ziex nyungc. Mv baac zorngv mbuo oix muangx Tin-Hungh waac oc, Tin-Hungh waac naaic nqaengc bun mbuo muangx duqv haiz. Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo dorh daaih, mv daan dorh daaih ziangh jienv mbuo hnyouv oc, daaih zuangx jienv mbuo hnyouv hnangv oc, daaih zuangx jienv mbuo hnyouv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, zinh ndaangc oc, zinh ndaangc mienh gorngv oc, ninh mbuo gorngv taux norm waac-fangx ninh gorngv zinh ndaangc maaih i dauh mienh, i dauh doic oc, zinh ndaangc maaih i dauh doic yangh jienv jauv mingh, yangh jienv jauv mingh, mv deix i dauh doic mbuo yangh jienv jauv mingh oc, mingh gau hnyouv sie gorngv mv fungc aqv. Liuz buatc yietc diuh biouv-ndiangx faix nyei, nyungc biouv-ndiangx, mv baac diuh biouv gengh gitv gorx oc, mv diuh biouv-ndiangx gitv gorx. Liuz mv diuh biouv-ndiangx naaiv faix nyei mv baac gitv gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo mv deix i dauh doic hnyouv sie gorx dingh juov oc, gaeqv daaih nyanc beuv nzengc mingh. Gaeqv daaih nyanc beuv nzengc mingh oc. Nyanc baac liuz zungx nzengc oc. Maaih dauh doic gorngv, O, yie mv nzunc maaih norm mbuoqc nor, gaeqv nzengc zengc nyei biouv daaih oc, gaeqv nzengc mv deix zungv biouv daaih dapv jienv ninh mbuoqc nyeiz jienv nzuonx nyanc. Maaih dauh buatc ninh doic hnangv naaiv zoux, da'nyeic dauh doic ninh gorngv, O, hnangv naaiv yie longx diuh ndiangx daaih dorh jienv nzuonx biauv mingh zuangx jienv nyei biauv-hlen. Mbuo maaih camv gorqv mbuo zoux dongh dauh, mbuo hnoi-hnoi duqv nyanc nyei, mbuo buatc biouv, mbuo buatc Tin-Hungh waac, mbuo nyei sie nyei, mbuo daaih taux naaiv mbuo nyanc oc. Maaih deix nyanc liuz maaih deix zengc deix biouv mbuo gaeqv jienv dorh nzuonx mi'aqv, nyanc liuz ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo maaih deix oc, mbuo buatc biouv-ndiangx hnangv nor, mbuo longx daaih dorh nzuonx mingh zuangx jienv mbuo nyei biauv-hlen. Mbuo hnyangx hnyangx duqv biouv nyanc, hnoi-hnoi duqv biouv nyanc, hnoi-hnoi buatc wuov zungh biouv cuotv daaih yiem mbuo biauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, haiz fih hnangv nyei lorqc. Mv baac zoux mv fih hnangv. Mbuo nyei hnyouv mv fih hnangv. Mbuo ginv fih hnangv. Mv deix i laanh mienh hnangv nor nyei aqv. Haiz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zipv Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih longc, dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx nyanc liuz yietc donx, ninh gaux mienh yietc donx liuz, maaih deix siec hnoi nyanc donx hnaangx hnangv. Maaih deix siec hnoi gaeqv nzunc biouv nyanc. Mv baac Ging-Sou nyei waac hnangv Tin-Hungh biouv hnoi-hnoi mbuo zuqc nyanc. Yo^han Sou 8 zaang 47 ninh gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, mbuo ziouc mv muangx Tin-Hungh waac. Muangx Ziouv nyei waac gengh jienv horpc. Zinh ndaangc naaic, domh mienh gorngv mbuox yie gorngv, zuqc muangx domh mienh waac oc nor. Yie wuov deic-bung naaic dorh fu'jueiv kouv gorngv, mv baac mbuo ganh mv dorh guenx mbuo yaac mv hiuv duqv orqc. Nor haiz nyei maa gorngv, Yie naaic gengh se jiemc gorx, liemh ndie mv maaih beu meih, liemh muoc mv maaih bun meih ndongx, liemh haaix nyungc gorngv nzengc lorqc, mbuo gox mbaan mbuo hiuv duqv nyei orqc. Mv baac mbuo taux naaiv daaih mbuo mv buatc jiex naaic, mbuo yaac jangx mv duqv naaic orqc, mbuo mv zieqv duqv nyungc. Mv baac liuz mbuo hlo daaih mbuo maaih mbuo ganh fu'jueiv orqc. Mbuo gorngv mbuo fu'jueiv muangx waac, ninh mbuo muangx waac, mbuo gorngv, O, dauh fu'jueiv naaic yie dorh gengh zic gorngv yie gorngv jiex waac ninh zungv muangx. Liuz mbuo gox daaih mbuo aengx hiuv duqv gorngv, O, zuqc muangx waac. Muangx waac gengh jienv gorngv nyei aqv. Muangx naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh muangx dongh wuov zeix mbuo daaih dauh, muangx zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh, muangx dongh wuov njoux mbuo dauh, naaic gengh longx gorngv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc. Tin-Hungh ninh dorh jienv mbuo maaih Ging-Sou orqc njaaux mbuo, maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo, maaih mienh njaaux mbuo, maaih mbuo nyei doic, maaih mbuo nyei domh mienh, maaih ziex nyungc daaih njaaux mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, maaih deix mienh Tin-Hungh ndongc naaiv njaaux mv baac ninh mv muangx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa Sou 30 zaang 21 ninh gorngv, Maiv gunv meih mbuo hungx jienv zaaix fai mbiaauc mingh. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac, mv gunv mbuo mingh zaaix, hungx jienv zaaix fai mbiaauc, meih mbuo ziouc haiz nqa'haav maengx maaih qiex gorngv, Se dongh naaiv diuh jauv gunv yangh naaiv mingh. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh orqc, mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau baac ninh mbuo mv haiz qiex faix nyei gorngv mbuox ninh mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv haiz jiex qiex, mv haiz jiex Tin-Hungh nyei qiex gorngv mbuox yie jiex. Mv haiz gorngv maaih qiex mbui gorngv jiex mbuox yie orqc. Mv baac maaih norm dorngx nor yie mingh taux orqc, qiex maengx norm dorngx ninh mbuo, maaih norm dorngx ninh mbuo maaic, ninh mbuo maaic nzuqc ndaauv, maaic ziex nyungc buov ga'naaiv orqc. Nyei doic gorngv, Ov, naaic buatc gorngv jienv mbuox yaac haic niaa, heuc Jiu-Hungh nyei biauv nor. Ninh gorngv, heuc bieqc mingh mangc taux naaiv dorngx nor, ninh mbuo maaic la'bieiv la'haaix, maaic ziex nyungc la'bieiv nzueic ziex nyungc ga'naaiv orqc. Ninh mbuo gorngv, Yiem qiex maengx mienh nyanc hnaangx dorngx wuov, mbuo mingh taux. Maaih deix mienh hiuv duqv nor, ninh mbuo maaic zinh nyaanh nyei dorngx maengx bun ziepc jauv norm dorngx wuov. Yie bieqc mingh orqc, haiz gengh yie mv benx yiem orqc, haiz buov ga'naaiv zueiz gorx, buatc hung ziex nyungc, mangc ninh mbuo ziex nyungc zienh, ninh mbuo zorqv zienh nyei fangx an jienv ziex nyungc, ninh mbuo zaangc ziex nyungc orqv nyei sic jienv naaic ga'naaiv ninh mbuo maaic jauv orqc. Yie bieqc mingh haiz hnyouv mv benx yiem gorx, liuz yiem nyei hnyouv mv zeiz Tin-Hungh mv maaih qiex gorngv mbuox yie lorqc. Mv baac yie nyei hnyouv yie jangx taux Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo simv nqoi orqv nyei jauv, heuc mbuo nyei zaux orqc, mbuo nyei zaux-mbiec naaic, mbuo zuqc yangh horpc Ziouv nyei jauv. Liuz yie cuotv yie gorngv mbuox nyei dorn orqc, yiem naaiv jiex mbuo mv mingh norm huox orqc. Mbuo bieqc mingh zueiz gorx congx mbuo mv daan gorngv buonv deix ga'naaiv hung zueiz, mv baac ninh mbuo maaic ga'naaiv, ninh mbuo zoux ga'naaiv naaic orqv nyei sic. Tin-Hungh nyei qiex gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei qiex maaih mbui gorngv mbuox mbuo, O, duqv bieqc naaic oc. Mv baac Ging-Sou njaaux jiex mbuo gorngv orqv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh caux orqv nyei mienh zoux douc kuv mienh hnangv haaix nor, kuv mienh zuotc jienv zoux waaic sic aqv. Hnangv nor mbuo gorngv, O, mv dauh doic mv benx, mv maaih qiex, Tin-Hungh nyei qiex mbui gorngv mbuox mbuo lorqc, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv simv nqoi. Ninh gorngv, Mv gunv meih mbuo mingh haaix bung zaaix fai mbiaauc orqc, yiem mbuo nqa'haav nqaang naaic maaih Tin-Hungh nyei qiex gorngv mbuox mbuo gorngv orqc, Naaiv se yie nyei jauv, gunv yangh jienv diuh jauv mingh. Heuc mbuo mv duqv mingh dorngc, ei jienv Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac nyei jauv naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac zoux dang dorh mbuo nyei jauv orqc. Haiz Ziouv nyei qiex heuc mbuo orqc, mbuo baaux nzung, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih gengh haiz Ziouv ih hnoi fai? Mbuo meih hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Naaiv hnangv nor nyei setv mueiz waac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih normh nyei, mv baac mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei fai? Naaiv naaic naaic taux nor, yie mv zeiz maaih hnyouv naaic taux gorngv mbuo mv maaih normh orqc, gorngv doqc gorngv nqemh mbuo mv maaih normh, fai gorngv mbuo normh ndung fai orqc. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo haiz Ziouv nyei qiex caux mbuo gorngv waac nyei fai? Yesu gorngv nyei waac naaiv, yie mv zeiz gorngv haih qiex mbui, mv baac mbuo jangx taux Ziouv waac yiem mbuo nyei maengc fai? Yesu gorngv, Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx. Matv^tai Sou 11 zaang 15 yiemc, 13 zaang 9 yiemc, Maako Sou 4 zaang 9 yiemc, 4 zaang 23 yiemc, 7 zaang 16 yiemc, Lugaa Sou 8 zaang 8 yiemc, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 7 yiemc, 2 zaang 1 yiemc, 2 zaang 17 yiemc, 2 zaang 29 yiemc, 3 zaang 6 yiemc, 3 zaang 13 yiemc, 3 zaang 22 yiemc. Ndongc naaiv camv orqc. Gorngv taux gorngv haaix dauh maaih normh baeng normh muangx. Yesu gorngv mbu'ziex nzunc mbuo funx daaih. Mv jienv ninh fu gorngv haaix dauh maaih normh zuqc baeng normh muangx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh nyei qiex. Yesu gorngv haaix dauh zoux ninh ba'gi yungh, wuov dauh zieqv duqv ninh nyei qiex, wuov dauh gan jienv ninh mingh. Naaiv naaic hnangv nor, mv daan hnangv mbuo buatc taux mbuo haiz Ziouv, mbuo zuqc zaah mangc gaax. Mbuo oix haiz Ziouv, mbuo zuqc zaah mangc gaax. Mbuo haiz Ziouv, mbuo zuqc mangc orqc. Mv zeiz gorngv haaix dauh gorngv daaih fin saeng zunh naaiv daaih zeiz orqc, mbuo mangc gaax. Naaic gengh Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou oc, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, muangx dorngc oc, muangx dorngc zuqc dorngc yietc doic, mbuo hiuv duqv nyei haah? Muangx dorngc mienh hnangv, mbuo mv muangx longx Tin-Hungh oc, mbuo muangx dorngc hnangv zuqc yietc doic mienh. Doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, cuotv I^yipv Mienh yietc doic mienh cuotv camv gorqv, maaih 12 dauh mingh zaah deic-bung, nzuonx daaih 10 dauh gorngv nduov baeqc fingx, nyiemv doix-dekc Tin-Hungh, gorngv ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh. Maaih i dauh gorngv zien hnangv oc. Yo^su^waa caux Kaalepv gorngv zien hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux hnangv nor, 40 hnoi mingh zaah deic-bung, weic zuqc ninh mbuo muangx dorngc mienh, ninh mbuo ki Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem wuov 40 hnyangx deic-bung-huaang zuqc daic. Zuqc daic nzengc 20 hnyangx gu'nguaaic maengx, yietc doic mienh zuqc nzengc weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Muangx dorngc nyei mienh hnangv nor, muangx dorngc nyei jaax-zinh naaic gengh ndongc naaiv hniev oc. Weic naaiv mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei qiex, mv baac mbuo zuqc haiz duqv zuqc, mv dungx muangx dorngc. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh sienx dorngc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo buatc mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh cien-ceqv maaih deix oc, ninh mbuo sienx pien Tin-Hungh jauv, sienx dorngc jauv. Mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei sic doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac nyei mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se ciouv hnangv hieh juv. Zoux mbuo oix haiz Tin-Hungh waac naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, oix zuqc doqc Tin-Hungh waac. Mv gunv gorngv mbuo muangx mienh oc, muangx mienh zunh Tin-Hungh waac, mv baac mbuo zuqc zaah Tin-Hungh waac, zorqv mbuo hiuv duqv zien naaic mienh zunh zien fai jaav mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh waac mienh, mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi yie gorngv nyei waac naaic, ei jienv Ging-Sou gorngv nyei fai mv ei oc. Gorngv heuc mbuo maaih norm zuqc baeng norm muangx naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv maaih mienh maaih norm mv zeiz dauh dauh haiz, mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv nyei fai mv gorngv oc. Ging-Sou gorngv, mbuo gorngv mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc haiz Tin-Hungh, mbuo zuqc gan Tin-Hungh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh. Hipv^lu Sou da'2 zaang da'1 yiemc zoux haaix nyungc yie gorngv taux naaiv norm hoc dauh? Yie gorngv taux naaiv weic naaiv oc. Weic naaiv, weic meih mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo duqv juangc jienv duqv hoqc duqv 15 hnyangx maaih deix. Weic mbuo haiz zien leiz mienh, mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haiz liuz zien leiz leih go. Naaiv yie hnamv hiuv oc, nzunc baav naaic mbuo mangc taux zoux haaix nyungc mienh haiz ziex hnyangx nyei, mv baac jaa haiz liuz baac jaa leih go Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc hiuv duqv mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou maah, mv zeiz njaaux nyei mienh, mv zeiz Tin-Hungh nyei nyim, mv zeiz nyim zuangx nyei ndau, mv baac ndau dongh hnyouv zipv nyei. Zinh ndaangc yie guaix yie ganh oc, yie mv haih njaaux fai ni? Mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh fai ni? Zoux haaix nyungc jaa njaaux buatc mienh jaa mv muangx Tin-Hungh waac? Zoux haaix nyungc jaa njaaux buatc horpc zuqc nor jaa hnamv Tin-Hungh? Daaih haaix nyungc yie zoux mv horpc fai ni? Yie nor yie zaah haaix nyungc fai ni? Yie haaix nyungc nyungc mangc nzengc oc. Yie njaaux naaiv mv ei Tin-Hungh waac fai ni? Yie njaaux liuz yie nzuonx mingh muangx ziex nzunc mangc gaax yie gorngv nyei waac naaic mv doix-diuc Tin-Hungh nyei waac fai ni? Zoux gorngv maaih hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox yie oc, mv zeiz ninh qiex mv mbuo yie gorngv mbuox yie lorqc, mv baac yie doqc ninh nyei waac gorngv taux naaiv. Mienh nyei hnyouv hnangv ndau nor haaz nyim. Meih nyei gong naaic meih haaz nyim liuz hnangv. Nyim hnangv nor cuotv daaih naaic meih mv haih zoux jangx duqv haah. Da'yietv, yie doqc taux da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang. Yie doqc taux yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo naaic caux Tin-Hungh juangc gong zoux mienh, maaih deix zuangx nyim, maaih deix fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh bun hlo daaih. Yie hiuv duqv gorngv yie haih hnangv nor zuangx nyim fai ni fuqv wuom hnangv, Tin-Hungh nduqc dauh haih bun hlo daaih hnangv. Yie hiuv duqv gorngv, o, naaic yie mv maaih haaix nyungc yie gorngv nyei, mv maaih haaix nyungc yie zoux nyei haih bun mbuo gan longx Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo gan, ginv gan longx Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv ginv gan longx Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz yie nyei qaqv, mv zeiz yie nyei banh zeic. Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz mbuo nyei qaqv, mv zeiz mbuo nyei banh zeic, mv baac Singx Lingh zoux. Weic naaiv jienv gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac oix zuqc sienx, oix zuqc ei. Haiz Ziouv nyei waac nyei mienh ih hnoi oc, mbuo oix zuqc sienx, mbuo oix zuqc ei. Hnoi-hnoi nzunc-nzunc mbuo koi Ging-Sou, mbuo caux Ziouv gorngv waac. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv ba'gi yungh nor muangx ba'gi yungh Ziouv, muangx Yesu nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc gorngv, yie mbuo haiz liuz kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz nor, mv baac ninh mbuo haiz liuz nyei kuv fienx maiv tengx haaix nyungc ninh mbuo, weic zuqc haiz liuz ninh mbuo maiv sienx. Hipv^lu Sou da'4 zaang da'2 yiemc, haiz fih hnangv nyei oc. Mv baac mv deix haiz liuz mv tengx ninh mbuo, mv deix haiz liuz tengx, weic zuqc hnyouv mv deix ninh mbuo sienx, mv deix mv sienx. Nyim zuangx njiec fih hnangv nyei yiem mbuo jiu-baang, mv deix buatc sienx nyei, mv deix buatc mv sienx, weic zuqc ninh mbuo hnyouv mv sienx Tin-Hungh waac. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou da'3 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc ninh gorngv, wuov nyungc hnangv Singx Lingh gorngv nor, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv seix Tin-Hungh wuov nor. A'jang gorngv mbuox mbuo nor, naaiv Tin-Hungh nyei waac mbuox taux I^saa^laa^en nyei mienh, mbuo haiz ih hnoi haiz Tin-Hungh waac mv dungx hnyouv ngaengc hnangv mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem wuov I^saa^laa^en deic-bung, weic ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh oc, daic nzengc yietc doic mienh. Daic nzengc yietc doic mienh oc. Zuqc nzengc yietc ziux lengh mienh daic nzengc oc, wuov. Naaiv mbuo hnamv zaaic mienh nyei, 40 hnyangx mienh daic ndau camv. Naaiv zuqc longc yietc guanh mienh ziangh hnoi biopv jienv daic hnangv oc. Ninh mbuo gong naaic hnangv nor, daic ndau camv. Zorqv mbuo oix funx nor, mbuo nzuonx funx maah. Yietc ziux lengh mienh aeqv, ninh mbuo yiem naaic 40 hnyangx yietc hnoi daic mbu'ziex dauh. Zorqv mbuo oix funx nor maah, maaih yietc guanh mienh ninh mbuo gong naaic lengc jeiv biopv jienv daic hnangv. Liuz nzunc nzunc ninh mbuo biopv, nzunc nzunc ninh mbuo wetv ndau fai nzunc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo jangx taux oc, ninh mbuo gorngv, naaiv yie mbuo mv muangx waac, naaiv weic zuqc yie mbuo mv ngaengc Tin-Hungh, naaiv weic zuqc yie mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac bun taux yie mbuo, yie mbuo ngaengc jienv. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Mbuo yaac fih hnangv nyei, ih zanc mbuo sienx, mbuo zuqc sienx longx bun mbuo haih duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung tin-dorngh. Weic naaiv oc, tov Tin-Hungh bun mbuo haiz Tin-Hungh waac ih hnoi, haiz liuz Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, yie mv hiuv duqv haaix nor haih gorngv mbuox mbuo nyei aqv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo, yie haih gorngv mbuox mbuo hnangv, mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc mbenc daaih zipv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih zipv daaih hnangv nyim nor, njiec mbuo nyei hnyouv haih zuangx daaih cuotv yietc baeqv gouv. Mbuo buatc maaih mbu'ziex setv nyim, nyim yietc setv hnangv, mv baac ndau mbu'ziex setv. Mbuo benx haaix nyungc ndau? Ndau-nqaai fai oc, ndortv hnangv mienv zuqc caangv mienh fai? Fai mbuo benx ndau-ngaengc ndortv daaih oc, liuz cuotv nzungh haih njiec. Fai mbuo ndortv zuqc nqimh lomc mau lorqc, mv baac maaih ziex nyungc nqimv nyei naaiv lungh ndiev nqimv, gomv jienv mbuo, yuoqc jienv mbuo, baeng jienv mbuo, fai mbuo ndortv zuqc ndau longx nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo naaic, gorngv naaic mbuo mv bieqc hnyouv liuz gorngv taux biouv-gomh oc. Biouv-gomh nyim fih hnangv nyei, zuangx buo norm dorngx cuotv fih hnangv. Mv zeiz nyim mv baac ndau. Mbuo hnamv gaax, Ziouv waac ndongc naaiv, mbuo nyei maengc hnangv nor mbuo haiz liuz oc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh waac mv njaaux, mbuo ganh mv ei hnangv oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex bun yie mbuo mbenc yie mbuo hnyouv daaih benx longx nyei ndau zipv Ziouv nyei waac. Yie ganh nyei hnyouv, yie ganh nyei ndau, maaih ziex nzunc yaac aav mv benx, maaih ziex norm gorqv, ziex norm dorngx mv benx yaac aav. Bun yie haih wetv, maaih ziex nyungc nqaan, nqaan nyei nzungh yiem jienv ndo nyei. Zinh ndaangc ba'hnyangx yie wetv guangc liuz, laaic duqv gorngv nqaan daic nzengc aqv, ih hnyangx cuotv daaih. Yie mbuo zuqc aengx wetv nzunc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex bun yie mbuo zaqv jienv mingh yiem mbuo hnyouv naaic maaih ziex nyungc ndau. Yie jangx zuqc zinh ndaangc loz-hnoi mienh gox mienh, ninh mbuo zaqv ndeic nyei mienh. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ih hnoi yie zaqv, ih hnyangx yie zaqv liuz mbuo naaiv gaux, mv zeiz. Dieh hnyangx ninh mbuo aengx zaqv gauh jangv deix. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih hiuv mbuo naaiv gaux meih loh, yie mbuo doqc mbuo naaiv gaux aqv. Mv zeiz lorqc, Zaangc Diex. Ninh mbuo zuqc zaqv jangv jienv mingh, koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih. Ninh mbuo zuqc zoux ninh mbuo nyei ndau jangv jienv mingh, bun ninh mbuo zuangx duqv camv jienv mingh yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, haih haiz Ziouv nyei waac. Haaix zanc yie mbuo koi Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih doqc, yie mbuo haih haiz meih nyei qiex gorngv mbuox yie mbuo. Mv gunv yie mbuo mingh zaaix fai mbiaauc, yie mbuo haih haiz meih qiex. Yie mbuo doqc liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo mingh haaix ndau bun yie mbuo haih jangx jienv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac hnangv qiex nor, bun yie mbuo, Ziouv nyei waac Ging-Sou ninh gorngv dorh Ziouv nyei waac daaih dangh jienv yie mbuo jaang, ndiux jienv yie mbuo m'nqorngv. Mv gunv yie mbuo mingh haaix ndau baac zueiz njiec jiez sin fai bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, buih Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac daaih dangv jienv dongh bun yie mbuo mingh nyei dorngx. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, laengz zingh mienh faan daaih, laengz zingh mienh longc ziex doic mienh, ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic mv buonv sou, weic bun yie mbuo ih zanc haih haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zoqc zoqc, bun yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv nyei hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo haiz nor, tov caux jienv mbuo juangc jienv baaux oc. Diuh nzung naaiv se da'yietc muoz setv nyei dongh mbuo haiz nyei ih ndorm oc. Naaiv se weic mbuo nyei daux gaux nyei waac, dongh ih ndorm mbuo daaih haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo za'gengh haiz nyei fai oc. Naaiv se Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc dorngx caux Ziouv yangh jauv, yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.